Hei, korvpallirahvas! Kalendris on juba aprilli ette visanud, aga meie heidame pilgu peale Alexela meistriliiga märtsikuu viimase nädala parematele sooritustele. Alustame nagu ikka kohalt number 5. Muidugi tunnet ära, pildis Tartu meeskonna kerge jalaga austraallane Venki Joyce. Kõigepealt jõuga tolleb see pikali ja seejärel teisel korrusel vastu näppe Simmonsile. Võimas tuubel ühe rünnakuga. Kohal number 4. Rapla keevavereline tagamees Rasham Suarez. Puerto Ricolane paneb põhiturniiri viimases vastasseisus taskusse TTÜ ja Sten Olmre. Veaga kolmene tassib Rapla mängu tagasi ning miinus 10 pealt saadakse lõpuminutitel ikkagi võit kätte. Emotsiooni najal võib teha suuri asju. Astume sammukes üles poole ja kohe hirm tuleb peale, milleks on võimeline Kaido Saks. Tagaukse kaudu vajutada sellise kergusega ülevalt alla, annab aimu, milline loom Tallinna Ülikool Kalevi ääremänge sees pesitseb. Jama on vaid selles, et reeglina see loom magab või koos kevade saabumisega hakkab sündima imesid. Elame näeme! Nädala edetabelis teisel kohal Kalev Cramo legionärid Branko Mirkovic ning Mikkel Gladness. Koostöö on nauditav, välja arvatud muidugi tartlaste jaoks. Cramo saab tähtsas mängus võidu ja sellega koos kindlustatakse esikoht põhiturniiril. Top 5 pingerea paneb teist nädalat järjest kinni Janari Jõesaar. Kui eelmisel korral tõi esikoha 1-1 mäng Martin Juurtomi vastu, siis seekord saab vitsat kätte Kalevi koljat Gladness. Kuuldavasti on Jõesaarel parima vaatega laud broneeritud kuuks ajaks. Kas leidub mees, kes broneeringud ühistab? Andke kuuma! Nädala pärast uus edetabel!